Ad nerǧu ad tkecmem irkelli, comme d'habitude. Azul fell-awen, azul d aḥmayan irkelli. Comme d'habitude, ad s-nwet yiwen n Bordeaux. Pour emmerder kra n werbaɛ. Pour emmerder l'islam تاعكم الخبيث، الخبثاء. Azul a gma, azul d aḥmayan. Ad ken-nerǧu ad tkecmem irkelli. Mbeɛd ad nkumaṣi. Ma susmeɣ awal, ɣas rret-iyi d tabarda. Awet, awet, ay Ṛebbi, ur kkireɣ. Ama susmeɣ awal, ɣas rret-iyi d ṭṭbel. Awet, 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 awet. Ma susmeɣ awal, ɣas ḥesbet-iyi am kunwi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Le pouvoir algérien atan yestufa-d, ixdem-d lqanun belli le mot kabyle sera interdit dans le prochain jour. الكلمة قبائلية ستحذف من القاموس الجزائري العرب الإسلامي المتأخر في الدنيا. Le mot kabyle va être supprimé dans le dictionnaire de la langue arabe algérienne. Le mot kabyle va être supprimé par les généraux, par Chengriha et Tebboune, bien sûr, avec leur femmelette Khaled Nezzar. Chengriha yebɣa coûte que coûte ad yekkes tamurt taqbaylit le plus vite possible. Netta d Tebboune. Msefhamen, Khaled Nezzar, Tebboune, ad kksen tamurt taqbaylit. Ad kksen akk awal-agi n tmurt taqbaylit, bac akkenni ad leɛleɛen, ad ččen, ad rnun ixxamen di l'Espagne, ad rnun les villas, ad aɣen akal di l'Espagne, ad aɣen ayen i sen-iɛeǧben, ad tleɛliɛen di l'Espagne. Nekni ur nettsusum ara. Ad tesserɣem la Kabylie. Ad tuɣal ad d-temɣi. Ahat tenɣam irgazen. Acḥal tneqḍem d itri. Ad uɣalen ad d-mɣin yitran nniḍen. Akken tebɣum txedmem. Tura, ḥadret iman-nwen ay Iqbayliyen, aṭas ara ssexdamen kra n leḥwayeǧ bac akkenni ad ken-ssagden, ad ken-sxewfen, arkulli. Nekni s Leqbayel ur nettagad ara. Wa nekni s Leqbayel, on n'a pas peur de vous. Kuni s Leqbayel nqubel lebḥer, nqubel Iṛumyen, nqubel lmizirya, nqubel lgirra, nqubel-iken kunwi, nqubel Aɛraben, nqubel tineslemt-nwen, ulac win ẓram. Et on est toujours debout. On a affronté votre islam, vos Arabes, on a affronté les Français, on a affronté, on était en combat, on a affronté tout le monde et on est toujours debout. Le mot kabyle, vous ne pouvez pas le supprimer. Je suis kabyle et je suis fier. Et je ne suis pas algérien, je ne serai jamais algérien. Je porterai jamais le chiffon kabyle. Même si vous faites tout ce que vous voulez, vous ne pouvez pas nous faire peur. Ur tezmirem ara di kullec. Nekkni, sans armes, mais on va vous combattre. Sans armes, hein. On n'est pas des terroristes, on n'a rien à voir avec ça, mais sans armes, avec les vidéos, هادو كاع نجيبوكم في الأرض، نطيحوكم. Faites tout ce que tu veux. ب les généraux تاعكم، ب l'armée تاعكم، ديروا واش تحبوا، vous ne pouvez rien faire. روحوا شريو ماشي غير les chars، روحوا شريو ما نعرف واش، des MiG، شريو واش تحبوا. On est kabyle, on restera kabyle. Et on ne meurt jamais. Vous ne pouvez rien faire. Vous avez fait tout, tout depuis 62 jusqu'aujourd'hui, et vous n'avez pas réussi à nous faire taire. Maɛlic. Tura ay atmaten, acu d-uɣalen? Uɣalen-d ad ɣ-d-ttawin tin akken n zik. Inak, ǧuɛ kelbek, ǧuɛ kelbek i itebɛek. Tura wwin-d iqjan-agi, am wagi tura, un chien comme ça, un chien bâtard, un chien comme ça, ɛṭawlu, acḥal n dṛahem ɛṭawlek ya weld leḥram, ya weld baxta, ya ṭḥan, ya weld qeḥba, acḥal n dṛahem ɛṭawlek? Ha waḥed weld qeḥba. وانتم المحامين القبايل، انتم راكم على l'image، وانا راني contre l'image، فهمت بيا؟ وحاشا كعبة القبايل المسلمين، فهمتي كيف ماها؟ واو drapeau تاع l'image، وانت راك في double talon، ممنوع عليك l'Algérie، سمعتينا؟ ممنوع عليك l'Algérie، واو drapeau تاعكم encore اخويا. Ya ṭḥan, xeẓret tura ay atmaten, xeẓret la télévision algérienne, ar ɣur-sen truḥ. La télévision-agi mačči d aportable, hein. Télévision algérienne qui a filmé ça. C'est la télévision de Chengriha, de Tebboune, qui a filmé ça. هذا drapeau, il n'est pas du MAK. هذا drapeau, il n'est pas du MAK. هذا drapeau, c'est un drapeau amazigh. Ya waḥed ccmata, ya waḥed lebɣel, ya waḥed leḥmer, ya waḥed ṭikuk, ya lɛerbi lfayeḥ. هذا ماشي drapeau الماك يا واحد الطحان. معليش، خليه، خليه، خليه يدي 10 ملايين على روحه، خليه. شوف الخروف، شوف. شوف الخروف، شوف. Dites-moi maintenant, quelle est la différence entre cela وانتم المحامين القبايل، انتم راكم على l'image، وانا راني contre l'image، فهمت بيا؟ وحاشا كعبة القبايل المسلمين، فهمتي كيف ماها؟ معليش، dites-moi maintenant la différence entre هادو. Dites-moi la différence entre هادو. Dites-moi la différence entre هادو. Hein? Attends, on va voir. Où est-ce qu'il est? استنى نطلع. Quelle est la différence entre هادو وهادو؟ Quelle est la différence entre hadu u hadu? Yallah, yallah. Axxam iqewqew. Ha-t-an anda tetteddu taɛrabt, ay atmaten. Ha-tt-an tineslemt. Yallah. Jamais leɛben msakit di ddunit-nsen. Dagi la salle de sport zeɛma. Ha-t-an anda bɣan ad ssiwḍen tamurt taqbaylit. Aɣer-n am wigi, nekkni ur neḥwaǧ ara a winnat, nekkni ur nezmir ara ad nili am wigi. Nekkni ur nezmir ara ad nili am wigi, nekkni impossible. Alors, la réunion-agi texdem akka, interdire. Alors, wagi d argaz. Ah, d argaz, wagi, on est fier de lui. C'est un homme. Je suis fier de l'avoir connu, de l'avoir rencontré. Mačči dagi di Fransa, di tmurt, ah. Asmi meẓẓiyeɣ déjà. Je suis fier d'avoir suivi son parcours, d'avoir chanté ses chansons. Je suis fier de le connaître, de connaître qu'il est mon président. Et je suis fier, c'est lui mon président. هذا c'est mon président. C'est lui mon président. دير واش تحب يا العربي. Moi, mon président, c'est pas ton Tebboune ou ton Chengriha. Chengriha. Moi, mon président, c'est Ferhat Imaziɣen Imula, Ferhat Mhenni, u ccah yehwa-yi. Ruḥ ad tefkem. Ɛeddi Rebbi-nwen. D ayagi awen-d-iniɣ nekkini. Alors, diɣen takit ad ken-weṣṣiɣ ay atmaten, twalam takeṛṛust-nni yettsirkilin akkenni, enfin, la vidéo-nni, yiwet tkeṛṛust, wten-tt di Alger, rẓan-tt, ta, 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 d lxerṭi. Ḥadret anda i tettamnem. Y a quelqu'un qui habite juste sur place, il m'a appelé, yenna-k ulac akk, ur existi ara akk wannect-agi, d lekdeb. Donc, ḥadret iman-nwen, ils sont en train de vous manipuler, ils sont en train zeɛma ad ken-ssexlaɛen kunwi s Iqbayliyen, ur ttruḥut ara ar dihin, ur ttruḥut ara ar dihin. Donc, il faut pas ad tettamnem, il faut pas ad tettamnem Chengriha, luk d terbaɛt-is, parce qu'ils sont en train de faire beaucoup de choses. Ɛeddi Rebbi n baba-k. Txedmeḍ-iyi-d message épinglé, yiwen ṣṣal ṛṛas. Voilà, akka d-nnan akk wagi, Ferhat il n'a pas fait de mal. Bien sûr, Chengriha il a fait de mal, Tebboune il a fait de mal, Bouteflika il a fait de mal, Ben Bella il a fait de mal, Bou il a fait de mal, Boudiaf il a fait de mal, Bou Ben il a fait de mal, Ben Jdid il a fait du mal. Ben, Ben akk wigi yesɛeddan, wagi isem-is M Mhenni. Am wa nbedd, ad nsuṭi ɣef bbi-nni, ad nṭerḍeq anda nniḍen. Voilà. Alors, tagi d yiwet, tis snat. Donc, takeṛṛust-agi wen-d-nniɣ akkagi, seknen-tt-id zeɛma 95, 15, a sidi, cakken akk tura, rẓan-tt, a sidi, wihin, ṭaṭa, d lxerṭi, ḥadret anda i tettamnem. Ggran-d akka wigi, ttaṭṭafen-d les jeunes-agi, les jeunes-agi, les ḥiṭistes, surtout aɛrab, ččar-as kan aɛebbuḍ-is, ččar-as lǧib-is, ad t-id-tawiḍ akken i k-yeɛǧeb. Alors, iṭeḥḥanen-agi, wigi sehlen, axaṭer lukan ttneḥcamen, ttsetḥin ttneḥcamen. Ah? Axi, lɛunṣuriya, isem-is akkenni, infiṣal, contre, ṣafi, ma d aqbayli ara d-yinin infiṣal, ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Ma yella, ma d aqbayli ad d-yinin infiṣal, ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Ma d aɛrab ad d-yinin infiṣal, ur t-tawiḍ ɣer lḥebs. Atan d nutni i ɣ-d-iqqaren infiṣal, atan. Nutni i ɣ-d-iqqaren ur ken-neḥwaǧ ara. Aha, ruḥen-d même Iwehraniyen, xedmen-d une vidéo, ak qqaren, on n'a pas besoin de vous à Oran. Ils n'ont pas besoin de nous à Oran. Ḥareq ddin yemma, yemma-kum, ya rrexxas. Ayt Ḥmed huwa اللي طرطق la poste تاع وهران باش يجيب لكم دراهم ويجيب لكم الحرية. Ayt Ḥmed huwa اللي طرطق la poste française d'Oran. C'est lui qui a fait exploser la poste d'Oran pour qu'il vous ramène de l'argent et pour qu'il vous ramène la paix, l'indépendance. Acmayt. Ayt Ḥmed qbayli, mačči ɛerbi. Voilà, wagi meḥsub daɣen tasentini kan Iwehraniyen. Iɛennabiyen-agi, Iɛennabiyen, ruḥu tḥewsu ɛla les origines تاعكم, ya Lɛennabiyin. Ruḥu tcufu Ɛennaba, il s'appelait comment avant ? Vous savez même pas كي يسموها Ɛennaba قبل ما d-tellim allen-nwen. Ṣaḥ, ilaq d abɛaḍ ad sen-d-yinin. Abɛaḍ akka yessen taɛrabt ad sen-d-yini. Isem-is Ɛennaba, a rrexxas. Ɛennaba, amek i s-teqqarem zik? Wi tt-ilan Ɛennaba-agi, ansi ken-id-wwin? Ansi ken-id-wwin kunwi? D acu-ken? Nessen akk ttarix-nwen, nessen akk l'histoire-nwen. Ya Ɛennabi, ya Ɛennabi, ya Lɛennabi, منين جيت انت؟ منين؟ منين جيت يا العنابي؟ Hein ? Avant, c'était pas Annaba, il s'appelle pas Annaba. يا العنابي، ما كنتش تسمى عنابيين ولا عنابة. روح شوية، شوف شوية المول، خمم شوية. Travaille ta cervelle. Xdem ciṭuḥ taqerruyt-ik, respect Si Lḥusin. Nekk acu d-nniɣ ɛni? Acu d-nniɣ ɛni, a yiwen uṭeḥḥan, a Muḥend Waɛmer, acu d-nniɣ ɛni f Ayt Ḥmed? Neɣ d netta i yesṭerḍqen la poste n Wehran. D ṣṣeḥ, d netta i ixedmen le premier coup, la poste n Wehran, netta i tt-yesṭerḍqen, ih. Netta d Ben Bella, ih. Ayɣer d lekdeb? Bac ad awin iṣurdiyen, ih. Ayɣer d lekdeb? Ad teffreḍ diɣ ttarix, neɣ amek? Sṭerḍqen-tt bac ad awin iṣurdiyen, mačči bac ad n-agren. Bac ad awin l'indépendance i iṭeḥḥanen-agi, iwehraniyen-agi i ɣ-d-iregmen akka. Ay yiwen ccmata. Ala, ffeɣ, ffeɣ i la page-iw, bon, je vais pas te bloquer, mais la prochaine fois, je vais te bloquer. Tuɣaleḍ akk ad twaliḍ, akk acu n iṭeḥḥanen-agi d-ikeččmen akk, anwa i d-ittawin wi. Bon. Alors, ay atmaten, ilaq ad, aql-aɣ, ils nous ont déconcentrés. Déconcentrés, alors, incroyable. Ay atmaten, ya wen-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ya wen-iniɣ, ne partagez pas ayen awen-d-xeddmen akk iɛerbuben-agi. Essayez de partager ayen yellan i tmurt taqbaylit, ayen i d-xeddmen i tmurt taqbaylit. Partagez-t, ur ttpartagit ara iɛerbuben, partagit-aɣ-id les jeunes-agi akk yellan di tmurt, ttfilmin-aɣ-id tamurt. Yaw ad nkunsunṭri ciṭuḥ ɣef tmurt taqbaylit, ad nuɣal, ntixxert akk inahen-agi, les Mexicains-agi. Yaw ad nexdem tamurt-nneɣ ɣef yiman-nneɣ. On doit pas partager. Voilà, c'est pas comme Bouteflika qui a volé l'argent. Ayt Ḥmed, il n'a pas volé l'argent. Ils ont, sṭerḍqen la poste di Wehran bac ad d-awin iṣurdiyen iṛumiyen, d iṛumiyen i yellan imir. Bac ad d-awin iṣurdiyen, ad d-awin l'indépendance. C'est pas la même chose. Voilà. Si vous voulez que j'explique, ǧeɛleɣ tessnem akk l'histoire, finalement, ziɣ, bon, maɛlic. Ayen, a Muḥend, tu n'es pas d'accord avec moi. Ayɣer? Ayen, ur tessineḍ ara tagi, parce que ur tt-teɣriḍ ara di tmurt-ik. Ur teɣriḍ ara l'histoire. Maɛlic, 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 ruḥ. Asma tissineḍ, uɣal ar lakul, mi tḥefḍeḍ, tuɣal thedreḍ yid-i. Ad k-qqareɣ, Ayt Ḥmed netta d Ben Bella sṭerḍqen la poste di Wehran. La poste-agi n Wehran, c'était l'armée, c'était française, c'était une poste française pour récupérer de l'argent, bac ad d-awin iṣurdiyen, ad d-aɣen leslaḥ, bac ad kafḥen Iṛumyen. Point barre. C'est bon. Tebɣiḍ ad tamneḍ, amen, tebɣiḍ ad tamneḍ, ruḥ ad tfuyeḍ l'histoire, ma tettwaffer, c'est pas moi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ha-t-ani, Ḥamid yessefhem-awen-id d acu umi qqaren Ɛennaba, d acu umi qqaren Bône, d acu umi qqaren Bona, l'époque coloniale français, semman-as Bône, ainsi de suite. Ruḥ ad teɣrem ya Lɛennabiyin, ruḥ teqraw, ruḥ teqraw. Ruḥ teqraw. Ruḥ teqraw ya Lɛennabiyin, ruḥ teqraw ttarix. C'est pas le MAK, drapeau, le MAK, c'est pas le drapeau, le MAK que tu as brûlé, c'est le drapeau amazigh. C'est grave encore, c'est encore grave. Mais هذوك اللي بعثوك باش دير هذه، نعرفوهم حنا. Ur ẓriɣ ara ma yella Ben Bella avec lui, mais yella, yecbeḥ Rebbi, yella yid-s, yella yid-s, ḥaca ma ikellex-it waqil yerwel. Voilà, et هكا, Ben Bella n'a pas été informé par Aït Ahmed. D'accord, et c'est comme ça. Je sais que yella yid-s, ils étaient quand même ensemble. Ur ẓriɣ ara amek. Voilà, donc ay atmaten, ay Iqbayliyen, ur smeḥsiset ara, iyyaw ad nkunsunṭri ciṭuḥ ɣef tmurt-nneɣ, ad nuɣalet akken i nkumaṣi l'élan i d-newwi akkenni ɣef le Covid-19, donc uɣalet ar le Covid-nni, ḥadret iman-nwen, xedmet akk les distances-nni i ilaqen, ad nuɣalet ar tmurt-nneɣ, ad txedmem les recensements n wid yerɣan, n wid yemmuten, les familles akk meḥsub ixuṣṣen, ad temɛawanem akk wway gar-awen, nekkni syagi, wigi yellan dagi di la diaspora-agi, ils doivent s'organiser, mais comment ils doivent s'organiser, mačči yis-wen kunwi. Xaṭer nekkni dagi ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nurganizi iman-nneɣ mebla yis-wen kunwi. D kunwi i d ṣṣeḥ. D tamurt taqbaylit i d ṣṣeḥ, d tamurt taqbaylit d ugad iqeddcen dinna i d ṣṣeḥ. Bac akkenni ur yettili ara meḥsub wihin ixuṣ, neǧǧa-t, wihin yesɛa nerna-yas, neɣ wihin, ilaq ad tili équitable. Anwa ara ixedmen ccɣel-agi? D ugad-nni yellan sɛan nniya, sɛan ul zeddigen, ṣfan, d Iqbayliyen, ad xedmen recensement-agi, ad ttekkint tlawin, bien sûr, nutni nesɛa tilawin yeɣran, ad xedment recensement, ad xedment les lives, ayen akken, c'est-à-dire, ayen akken iḥwaǧen, ayen akken iḥwaǧ uqbayli, par exemple, di taddart-agi, ad t-id-yini wergaz, d ayen ara d-tini tmeṭṭut-nni ma txedem-d live, ad yili kif kif, mačči ad tt-iwqeɛ akk waẓakin gar-aneɣ, ma d ayen ahnag akk iɛerbuben-agi irkelli, nekkini, à partir n wass-agi, je vais plus parler d'eux, nekkini ttblokiɣ-ten, dagi i d-iceggeɛ ubaḍ lḥaǧa, je la bloque, je partage des fois des choses, am tkeṛṛust-agi, deg winat, le guet de Constantine, neɣ di Alger, enfin, la rue-agi, neɣ la cité, la cité guet de Constantine i s-qqaren di Alger, comme quoi, wten rẓan takeṛṛust, neɣ acu, netta wwin takeṛṛust accidentée, la DRS-agi, xedmen-tt-id, ihedder d'ailleurs s taɛrabt, axaṭer lukan d aqbayli, ad s-naf ixef-is. Yerna les mêmes paroles, والله غير تخلصوها، غير هذه، والله غير هذه، والله, netta d lxerṭ akk finalement. Voilà, arrêtons ce langage de rue, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, d awal lɛali. Yaw ad nexdem tamurt-nneɣ, d taqbaylit i yezwar lḥal, d taqbaylit i d ṣṣeḥ. Zidane atan yefka-yawen-id 2 millions d'euros, ma d ṣṣeḥ, awi-d ukan, ad s-d-yefk Rebbi tafat, ad s-d-yefk Rebbi sseɛd, ad yettǧeǧǧig am tefsut, am tefsut, akken qqaren, ad yeǧǧuǧǧug am tefsut. Wigad nniḍen daɣen takit akk iqeddcen, ixeddmen, tixerta akk winat-agi, Ferḥat, teẓram akk le MAK, c'est pas, ur nesɛi ara leslaḥ bac ad nuɣal d irebraben, teẓram akk Ferḥat d argaz lɛali, teẓram akk Ferḥat, win ur t-nḥemmel ara président, iḥemmel-it chanteur, win ur amek i s-qqaren akkenni, ɣef les droits de l'homme. Mais ad t-iḥemmel mmi-s n umǧahed, win ur t-nḥemmel ara mmi-s n umǧahed, ad t-iḥemmel parce que d aqbayli, ainsi de suite. Yesɛa aṭas, aṭas, aṭas n les qualités anda ad txeẓreḍ Ferḥat-agi. Ma ur tḥemmleḍ ara da, ad tafeḍ ad tḥemmleḍ da, ma ur tḥemmleḍ ara da, ad tafeḍ ad tḥemmleḍ da, ainsi de suite. Ẓer, ccɣel l'autoroute, tebɣa ad telḥuḍ 90, ata ubrid-ik, tebɣa ad telḥuḍ 120, ata ubrid-ik, tebɣa ad telḥuḍ 140, 150, 200 à l'heure, ata ubrid-ik, ata Ferḥat akken iga. Ccɣel l'autoroute, anda k-yeɛǧeb, akken tebɣa, akken tḥemmleḍ, ad telḥuḍ yid-s, ad tafeḍ une voie. Tafeḍ, c'est des voies, Ferḥat, c'est des voies. Ma ur tḥemmleḍ ara da, tḥemmleḍ da, ma ur tḥemmleḍ ara da, yerna à une vitesse énorme. Voilà, tanemmirt, tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Donc, ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Ne répondez pas, s'il vous plaît, aux provocations n wigi akk, ḥna Ɛerb, ḥna Ɛerb, ḥna Ɛerb. Ntuma Ɛerb, eh ben, foutez le camp de l'Afrique. Ila kan ntuma Ɛerb, ruḥu twelliw l'Arabie Saoudite. Ila kan ntuma, vous voulez rester ǧitu bac triḥu en harmonie, كما قال معتوب, en harmonie, عندكم بلادكم، أخويا، عندكم دياركم، ريحوا خليونا tranquille، حنا قبايل، انتم عرب، حنا ماناش مسلمين، حنا on a le droit de choisir si je veux être musulman. عندنا الجوامع، عندنا les églises، عندنا les bars، عندنا القهاوي، عندنا كل واحد يدير واش يحب، parce que aẓekka-inu weḥd-i ما تكونش معايا، كي نموت ما تدفنش معايا، ندفن وحدي. Donc j'ai le droit de choisir الطريق اللي عجبني. Alors باش كتفهمنا يا عربوبن-agi، خاطر llan les KDS aṭas deg winat-agi, la page-agi. Voilà. Tanemmirt-nwen, ṣaḥḥit a yemma, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d aya ara wen-d-iniɣ, d aya kan, ɛyiɣ, wellah ar ɛyiɣ. Cakni wellah ar aṭas n leḥwayeǧ niqal i d-heggaɣ, nɛas, ad t-id-nini parce que on peut pas, akken qqaren, on peut pas faire deux choses à la fois. On peut pas manger du poulet sans salir les mains. Ur tezmireḍ ad teččeḍ apuli ur tessamaseḍ ifassen-ik, ur tezmireḍ ad txedmeḍ snat leḥwayeǧ ɣef tikkelt. Imagine-toi tura ad tconcentreḍ ɣef les commentaires, en même temps ad thedreḍ, ad tɛasseḍ iman-ik. Inahen-agi, ccmayt-agi, amek i sen-qqaren, les trucs-agi électroniques, wa theddreḍ, d lekdeb, rwin-aɣ lmux-nneɣ, rran-aɣ, xuya nuɣal, ur ẓriɣ ara amek ilaq ad ɣ-semmin nekkni, on est des extraterrestres, on n'est pas des êtres humains. D lekdeb ad txedmeḍ rebɛa, xemsa leḥwayeǧ ɣef tikkelt. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ken-iɛuzz Rebbi, ḥemmleɣ-ken aṭas, vive la Kabylie libre, indépendante, ad yerḥem Rebbi akk wigad yemmuten, ad iṣebber Rebbi tiwaculin, ay atmaten, ẓriɣ belli c'est difficile, ma twaliḍ axxam-ik yerɣa, ma twaliḍ mmi-k yerɣa, ma twaliḍ yelli-k terɣa, neɣ ma twaliḍ baba-k yerɣa, neɣ jeddi-k yerɣa, ẓriɣ belli ad tḥussem aṭas, aṭas. Ma twaliḍ belli 190 personnes mmuten, ddewla, neɣ les journalistes iṭeḥḥanen ur d-heddren ara fell-aneɣ. Ma twaliḍ, ma tesɛuḍ lmal, lkuri iruḥ, ma tesɛuḍ traktur yerɣa, furgu yerɣa, takeṛṛust terɣa, ma tuɣeḍ-d akamyun s tidi-inek, s leḥlal-ik, ma tebniḍ axxam, ddin Ṛebb yerɣa, ma teẓẓiḍ tazemmurt, leqrun i leqrun ẓẓan-tt lejdud-nneɣ, d ccfayat, d ccfayat, d amezruy, tettaweḍ terɣa, u yerna ulac wa d-ineṭqen. Alors, ay atmaten, ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-iniɣ. Ntuma Ɛerb, qqaren ḥna Ɛerb fi Ifriqya. Ẓriɣ akken, ça n'a jamais existé, a gma. Naḥnu Ɛerb, ntuma Ɛerb, mačči fi Ifriqya, ruḥ twelli lebladek. Voilà. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, d aya ara wen-d-iniɣ. Muc axaṭer, muc, ẓer ma Ḥmed yettzeɛɛaf. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.